Kila bai khoksa Nitya Bazar o kaisa sakhamung nok kwtal kotorma khe tangjakha BJP ni MLA Rampada Jamatia ni bisingtwi khe third floor tangwi rikha. Nitya Bazar gana o kaisa kotorma sak naijaknai eba hospital lukurok khatung laikha. Nitya Bazar ni joto Tiprasa tongnai rok doctor kaham phaikhe oro no sak naijagwi mankha kami bo no hwnwi salaikha amchaini lukurok. Joto sak hamya wngnai rokni bagwi doctor kaham bo manthoknai hwnwi salaikha. O hospital kwtal khulokjak khe aro no naijagwi manbai sinai security night guard joto tongnai salaikha. Zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Rampada ji zindabad. Zindabad, zindabad. Acha, tini zindabad. Zindabad, zindabad. Acha, tini oro tangwi norok or jaga kuthum laikha na, bomo hai norokni aswk khe bwkha tongthokwi maya khe chini sani bagwi khorang tisa nangkha, tamo, tamo, bomo hai? Chwng tini oro kuthum laimani karon hwnkhe, 5 bosor chini MLA sir je babe chini elaka o samung tangkha, o samung rokno highlight khlaijakya wng tongmani, borok Tripura ni borok rok siya wng tongmani, abono sirwani highlight khlaiwani bagwi chwng tini amni channel no chwng mankha, belai khe hambai. Hwnkhe teibo chwng khusi wngkha. MLA sir jebabe chini elakani bagwi samung tangkha. Poila o je public nangmani hospital, public health center, obo chwng jokhon bono kok tisawi obo proposal rwkha, chini proposal no accept khlaiwi chwng uansugwi manya obo hai aswk kotor mannai hinwi. Omo kintu phiya bo omo hospital se na? Hospital. Hospital. O thaini bung kha location address omo bo thaio? Nitya Bazar PHC center. Acha. Hwnkhe hai khe aswk kotor mannai hinwi chwng asaya. Chikon sasa emne apototo wngnai hinwi chwng kha kai tongmani. Age bo ta? Age bo. Kintu MLA sir obo hai khlaiya. Beyond chini imagination. Chwngno bo hospital rokha. Hwnkhe obo hwnkhe rugi naijakmani nok wngkha, yang hwnkhe nang quarter. Doctor rok, nurse rok tongjaknai. Helper joto oroni je samung tangjaknai borok rokni bagwi obo quarter. Hwnkhe obo hwnkhe twi nungjaknaini, bo machine ta machine. Machine twi sarukjaknai machine ta oro. Machine achukjaknai. Obo hai khe chini bagwi samung tangkha. Hwnkhe o hospital tangjakmani bagwi chini MLA sir no paiphlai hambai ma rwo. Hwnkhe aswk bai payakho. Teibo tongo, hwnkhe o twma twma khlaijakha, samung kotor kotor chini oro khlaijakha. Botorokno chwng teibo highlight khlainai. Hwnkhe o je samung tangjakno phunukmani bagwi, rwmani bagwi tini amne jora rwui mankha, belai khe chanai. Hambai. Acha, omo to tabok paidrop cheng, mane, po paikha, mane, complete wngkha de, pura puri, wngsuya khona? Construction complete wngkha, kintu electric connection khlaijak. Acha, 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 acha. Electric connection ya khona? Electric connection khaimani yagulo inauguration khaijaknai na? Inauguration khlaijak. Bo talo khaijaknai bo? Dhorona after 2, 3, 4 months. Acha, acha. This year o nwngnai na? This year. Inauguration thik ase. Koita room rok na? Sisi? Oro duita floor tongo. First floor no karwi ta. Duita floor tongo. Protekta floor o pasta room tongo, room kotor kotor. Both side tongo ta. Omo two floor sina mo? Two floor. Yang kotor bo two floor no? Kotor bo two floor no. Acha. Do, hwnkhe chwng teibo nainai, tabuk khe bor jainai? High school o girl hostel kaisa tabuk construction choli tongo, hwnkhe school nok kwtal swnamjak tongo ta, aro thanglainai. Nini mung? Ani mung khe Kanchi Kumar Molsom, tabuk bortomano 30 Bagma Mondol ni Janajati Morcha ni president, hwnkhe yang prosason digi hwnkhe o panchayat o apatot convener hisabe ang tongmani. Hambai.